Matijongni phai kre player ni phuloni hawar kaparlo loring thepi borsing rohang mini stadium along khel maharan hawar kihat LAC level competition ke paman pon lebang swajai mek ke damtang matijongni phai kre hini pen pangcheng ponsi matijongni phai kre player ni angdong kitimate pajut ponlo lapen bangswa long hawar kihat LAC angkang kaparlo kapre constituency pen wangsi football volleyball kabadi pen chenglok kapre ason sitame pathupon bangso football ke pathu angdung gitialong phuloni constituency FC lapen socheng dhenta constituency FC atamang bongsi pathu chitan pon phuloni constituency FC atam ke thektu parpiga jog 3-1 pen phuloni constituency FC atam chipai pon delo lapen lebangso khel maharan laki LAC level along ke hayatum put hot district level sitame pathuponji lason thaktaksi akang tuyang deng pathupon thubom helangpusi pachini dun bangsolong kapre ke pathualong kachipati along ke haya bang phubang phiatum phansitami nong e lapen ki hoga lopi bajirpon phuloni pen mirjeng hansi report Karbi Daily News News atum apen Karbi Anglong phan kardom bajir lo kardom ini ladak khel mohoron borsing rong hang rong ke pathu hatta LAC ke pathu ang deng itu lo ke pajutan ni lo nasi penang anatum ke khela la pen ki hai ta dolo ke rem atum phan sitami lingoi nang ne ke hai tum abang sita hai vek nang po la sipini ke pathu bang ke socheng dhanta pen puloni socheng dhanta ekta go la pen puloni atum ke thom la sipini katu kawe phan sitami nili ladak organizer atum la pen department atum aphan an sitami nilihin pen choro pajir lo la pen ladak khela kaduga LAC troxy LAC sitame lapen department atum an sitame ke khela pen mane mesen pen ke pachun mesen pen ini nili na kilang dun pen sita edingarong lo lapen kaduga doan atum sitame ningarong pen pachun pot nilihin pen an sose la ang songge dam atum sita padang ma aku la anso se aku aning papakarong tunai nilihin pen bang akhir jumi pidun lo wa ansi nilin lap